Usahana bulâ bân ajunan lancar. Sè ngobu sapè, wah, kaju larang. Dhâng-bâdhâ, ghun matul ka dhâng-bâdhâ. Adhu, Kè, adâ' emma' ngobu sapè, èko. Terros, kola'en mellè bulân molod taon adâ'. Bârâmpa sè mellè? Ennem satengnga. Dhing èjhuwâl, èjhuwâl bulân Rasul taon dâteng. Paju bârâmpa? Paju 5 juta, èko. Ma' rogi, ta' ènggi. Sala sè ngarè sataon sabulân, nè. Pagghun bâdân rogi, Ka', mon terro ta' rogi, yâ sopan. Dârem sambi ngarè maca shalawat. Shalawat sambi ngarè. Sambi ngarè jhu maca shalawat, eh. Tegghu' arè, tegghu' rebbhâna, bhârengngaghi ajhâr kalabân shalawat, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Pakannaghi ka sapèna, insyaallah, sapèna nempo makè ta' terro jhâmo. Insyaallah, arapa barokahna shalawat. Maka shalawat nèka mandhi, mandhi. Kadhâng ta' parcajâ polana bânnè ca' jhâbâ. Ta' parcajâ jhâ' polana bânnè niyat ingsun, roh. Bânnya' kadhâng roh jhâ' ghun shalawat. Iyâ, bânnè ghun-ghun ati. Shalawat panèka mandhi. Allahumma shalli ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi hasbi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala khairil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar, Sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil ahyar, adada ni'amillahi wa ifdalih. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Fa ya Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'dah. Samahatal afadil, para alim, para ulama, para seppo sè abdhina amolja'aghi. Nakhussu bidzikri wat ta'dzim, ajunan sè molja Kyai Haji Rasyidi, ajunan sè molja Kyai Ma'rifatullah, sareng sadhâjâ para kyai-kyai sè laèn. Sè ta' bisa abdhina nyebbhut asma tong-persèttongnga, namong ta' ngorangè rasa hormat abdhina dâ' ka para ajunan sadhâjâ, sadhâjâ para asatidz, sadhâjâ para tokoh aghâma, sadhâjâ para tokoh masyarakat, aparatur pamarènta, kapala dhisa Plakpak, ajunan sè molja Haji Syatroh, sareng sadhâjâ jajaran staf-stafèpon, kapala dusun è kampong ka'dinto sè kasadhâjâna abdhina amolja'aghi. Ajunan tuan rumah sakaluwarga sè ampon ngatorè abdhina ajunan è kasempatan malem arè mangkèn sè sanget abdhina amolja'aghi. Sareng sadhâjâ para ajunan, undangan, hadirin, jamaah pangajiân sè moghâ-moghâ teptebbhâ èmolja'aghi sareng Ghustè Allah. Alhamdulillah, mènangka ungkapan rassa pojhi sokkor abdhina ajunan ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ paparèng rahmat nè'mat sè ètèbâ'âghi dâ' ka abdhina ajunan sadhâjâ, saèngghâ è malem mangkèn èparèngè kasempatan sareng Ghustè Allah kaangghuy bisa bermuwasalah, bermujalasah, aghulongghu apangghi ropa è dhâlem tempat sè fa insyaallah barokah. Amin. È dhâlem sèttong kagiatan ngèmodhi atas bhâbhârèpon Nabi molja, Nabi Allah Muhammad ibni Abdillah, kalabân sebuah bentuk kemasan dzikra Maulidir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalabân arepan moghâ-moghâ abdhina ajunan kèngènga syafaat dhâri beliau, molaè dhâri kaodi'ân dhunnya kantos sampè' dâ' ka kaodi'ân akhèrat. Amin, Allahumma amin. Pojhi, shalawat bân salam samoghâ tettep kaator dâ' ka Nabi Agung, Nabi Molja, Nabina abdhina ajunan sadhâjâ, Nabi Allah Muhammad ibni Abdillah. Bitalaffuz, Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad. Alladzi a'ana minadh-dhulumati ilan nur, sè ampon abhâkta abdhina ajunan sadhâjâ dhâri alam kajahilan nojjhu dâ' ka alam sè penno kalabân dinul iman wal Islam, akadhi sè èkarsa abdhina ajunan è kasempatan malem arè mangkèn ka'dinto. Para tarètan, para hadirin sè èmoljâ'aghi Ghustè Allah. Apa-napa abdhina bân ajunan neng è ka'dinto ma' kodhu kaangghuy araya'aghi attas lahirèpon Nabi Agung, Nabi Molja. Tojjhuwânna tadâ' laèn, tarètan, ma'lè abdhina bân ajunan ka'dinto kèngèng syafa'at. Èngghi napa èngghi? Sadhâjâ neng è ka'dinto ghun terro ollèya syafa'at dhâri Kanjeng Nabi. Èsto neng è ka'dinto bânnya', tarètan sè èmoljâ'aghi Allah, dhân-jhâdhân syafa'at dhâri Kanjeng Nabi. Coma sè palèng ghâmpang èngghi ka'dinto adalah di antaraèpon merayakan atas hari kelahiranèpon. Akadhi malem mangkèn, insyaallah tuan rumah neng è ka'dinto, manabi pas Maulidir Rasul è malem mangkèn èkatarèma sareng Ghustè Allah, wajib hokomma tuan rumah ka'dinto ollè syafa'at. Amin. Bânnè ghu tuan rumah, tarètan, abdhina ajunan sadhâjâ sè kaonjhângan neng è ka'dinto wajib jhughân ngaollè syafa'at dhâri Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma amin. Pon. Serrèna ghulâ bân ajunan ka'dinto terro syafa'at, serrèna ghulâ bân ajunan neng è ka'dinto terro partolongan dhâri Kanjeng Nabi, maka dâ' remma carana abâ' ghun-pagghun bisa ajhâlân terhadap ponapa sè bhâkal èparèngaghi Rasulullah, syafa'at sè bhâkal ètèbâ'aghi bân Kanjeng Nabi dâ' ka ghulâ bân ajunan? Tadâ' laèn, èngghi ka'dinto dengan cara bagaimana abdhina bân ajunan paterros andi' rasa cinta dâ' ka Kanjeng Nabi. Orèng mon la andi' rasa cinta, tarètan, dâ' Kanjeng Nabi, nyaman. Orèng mon la andi' rasa cinta, tarètan, dâ' ka Rasulullah, senneng. Odi'na neng dhunnya bi' Allah ka'dinto èjamin. Dâpa' ka akhèrat ka'dinto jaminan sowarghâ yang akan menunggu abdhina bân ajunan sadhâjâ manabi ollè syafa'at dhâri Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Maka dhâri ka'dinto ngèrèng, ketika bâdâ acara Maulidir Rasul, torè ghulâ bân ajunan hadir, èonjhâng bi' orèng, bâdâ poloman, bâdâ marhabanan, jhâ' kasengka ghulâ bân ajunan kaangghuy hadir. Apa-napa? Karena neng è ka'dissa' Rasulullah akan hadir di tengah-tengah kita. Rasulullah akan hadir di tengah-tengah di mana orang ka'dinto membaca sholawat. Rasulullah akan hadir di mana orang-orang ka'dinto ngatorraghi pamojhi bhâghus dâ' ka Kanjeng Nabi. Nèka hebatta ghulâ bân ajunan dhâddhi ommaddhâ Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Tarètan sè èmoljâ'aghi Allah, dâ' remma malè ghulâ bân ajunan pagghun tettep nyambhung bi' Kanjeng Nabi. Dan ghulâ ampon mator dhâri awal ngèrèng pabânnya' maos sholawat dâ' ka Rasulullah. Karena hanya dengan sholawat ghulâ bân ajunan ka'dinto bisa nyambhung dâ' Kanjeng Nabi. Ghulâ bân ajunan ta' pernah apangghi bi' Rasulullah. Ghulâ bân ajunan ta' pernah amèmpè Kanjeng Nabi. Tapè ghulâ bân ajunan neng è ka'dinto bisa nyambhung sareng Kanjeng Nabi melalui cara cintana abâ' èbuktèyaghi kalabân ngatorraghi bânnya'-bânnya' sholawat dâ' ka Rasulullah. È dhâlem sèttong tatkala Rasulullah molar sampè' sègumen. È dhâlem sèttong tatkala Rasulullah ka'dinto molar, tarètan sè èmoljâ'aghi Allah, mator sahabat dâ' ka Rasul, "Ya Nabi, ya Rasul, sabâb ponapa ajunan ka'dinto ma' molar? Ponapa sè madhâddhi ajunan ka'dinto molar?" Mator Kanjeng Nabi, "Sèngko' kerrong dâ' ka tang kakasè." Sèngko' kerrong dâ' ka tang kakasè. Mator sahabat, "Abdhina, ya Rasul, bânnè kakasèna ajunan?" "Enjâ', bâ'na rèya tang sahabat." "Lalu pasèra, ya Rasul, sè èdhâbuwâghi sahabat, sè èdhâbuwâghi kakasè sareng ajunan?" Rasulullah adhâbu, "Iyâ arèya orèng-orèng sè odi' neng è akhèr zaman, sè ta' pernah tao ka sèngko', Ta' pernah ngatalè dâ' karo ka sèngko'. Tapè orèng jârèya cintana dâ' ka sèngko' lowar biyasa. Orèng jârèya ta' bu-ambu ngatorraghi pamojhi bhâghus dâ' ka sèngko'. Ta' bu-ambu ngatorraghi sholawat dâ' ka sèngko'. Pasèra? Ka'dinto sadhâjâ adalah ommat-ommat akhir zaman. Moghâ-moghâ teppa'a dâ' ka abdhina ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Nèka, rè. Ghulâ bân ajunan istimewa, Pak. Ètèmbhâng ommat-ommat sè laèn, ommat-ommat sabellunna Kanjeng Nabi istimewa. Ghulâ bân ajunan sè partama ka'dinto pon nyata èkakerrongè bi' Kanjeng Nabi. Ghulâ bân ajunan pon nyata nèka ka'dinto èkasennengngè bi' Kanjeng Nabi. Maka tanto wajib hokomma èkaandi' ghulâ bân ajunan ka'dinto ollè syafa'at dâri Rasulullah. Dengan catatan sèttong, jhâ' ler-meller. Jhâ' ler-meller. Iyâ, mon meller, ennas kan Kanjeng Nabi. Dâ' remma sè èkoca' meller. Parèntana Allah ta' èlakonè. Parèntana Kanjeng Nabi ta' èlakonè. La ghumbat maghâbât, mon. Soro ka bârâ' ka tèmor. Èsoro adzan komat. Kan bâdâ, kan? Bâdâ, kan? Tinggal èbâlâi madâna. Jhâ' na'-kana' mangkèn èbâlâi madâna ngabâr. Bâ, mon ènga' panèka enjâ', dântè'. Ma' polè ghun hubungan antara pasèra? Antara Nabi sareng ommat. Rèng towa ka ana', rèng towa ka ana' mon pas ana'na cengngel, kongan kè èako, èngghi napa èngghi? Ajunan andi' ana' bâk cengngel, andi' ana' bâk meller, la tadâ' kampèngan apa? TV la marè èjhuwâl. Ajâm la èpalobâr bân sèttong. Sepeda motor la èpabâdhi ta' ètemmo dimma. Kemma ghi' sorat tana la lobâr sakalè. Ngoca' rèng towa, "Ah, ana'." Ma' pas èngarè kakè, Cong. Ma' pas lakon kakè ngarè dâ' matadâ' bâdâna. Ella, na' karètana kakè ghi' bânnya'. Mon pas ghun matadâ' kakè, ma' tèngkana kakè lebbiyân sopo-sopo pora. Dâ' remma, kaon sapo tadâ' kampèngan ponapa. Akhèr ta' sakonè' tarètan sè èmoljâ'aghi Allah, orèng-orèng macem kadhi ka'dinto, na' potona bi' rèng seppona bânnya' ta' èako. Èngghi napa èngghi? Mon èghur bân na', bân dinna' bân bânnè ana'na bapa'. Bân bânnè ana'na bapa' arapa ner ghâllu. Bân bânnè ana'na engko', dinah engko' mangkè ta' andi' ana' mon ghun karo kè'-nyakè'na èngabâ'. Arèya hubungan rèng towa ka ana'. Ta' langkong, ta' langkong dârâ dhibi'. Ta' kasar kemmèn dhibi'. Tè' ya, tè' ya. Dâ' remma hubungan Nabi bân ommat, iyâ mon ommat dâ' meller, tè' ghâllu. Mangka ngèrèng kaulâ bân ajunan jhâ' ler-meller malèya ka ommaddhâ Kanjeng Nabi. Meller, èngghi ta' anapa pokok dhuli atobhât. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngèrèng, kaulâ bân ajunan ngatorraghi sholawat dâ' ka Kanjeng Nabi. Orèng manabi ngatorraghi sholawat dâ' Kanjeng Nabi nèka ghâghâ. Senneng lowar biyasa. Orèng manabi ngahliyaghi sholawat mowana tèra'. Orèng manabi ngahliyaghi sholawat modi'in tennang. Orèng manabi ngahliyaghi sholawat empon hubungan bân binèna nyaman, hubungan bi' na' potona nyaman, hubungan bi' tatangghâna nyaman. Sabâb apa? Sabâb orèng ghellâ' lebur ngahliyaghi sholawat. Allahumma sholli ala Muhammad. Binèna sampèyan, Dek, jhâ' lakar la konyang ngaranyaman, ro. Mon la konyang ngaranyaman ghâmpang, dâ' remma, maca'aghi sholawat. Maca'aghi sholawat. Dâ' remma carana. Manabi terro binèna panjhennengngan neng è ka'dinto, terro tundu'â ka panjhennengngan, tegghu' bun-embunna. Bun-embunna, tè, bânnè bu-rabu'na, tè. Tegghu' bun-embunna. Maca'aghi sholawat. Nyo'onnaghi dâ' ka Ghustè Allah. Nyo'onnaghi dâ' ka Kanjeng Nabi. Kalabân barokana sholawat, ya Rasul. Obâ'âghi tèngkana binè sè la panas otak bânnè. Obâ'âghi tèngkana binè sè la panas perro' bânnè, ya Rasul. Pabâliyâghi dâ' ka jhâlân-jhâlân sè èkaridhâi ajunan. Insyaallah, Pak. Insyaallah, binèna kaulâ bân ajunan neng kèto burung sè la konyang ngaranyaman. Alhamdulillah. Mangkana, orèng maca sholawat, sibuk, eh. Sapa sè ta' sibuk, Mak? Sibuk kabbhi. Ajunan sibuk, abdhina sibuk. Nyompit sè ngowan sapè. Sibuk songarè, kè. Sapa sè ta' sibuk? Mon terro ta' sibuk, ghâmpang. Dâ' matè marè. Matè malang dâjâ. Mon matè malang dâjâ, aman ta' kèra sibuk. Kaulâ bân ajunan neng kèto ngèrèng. Sesibuk apapun, ngatorraghi sholawat dâ' Kanjeng Nabi. Empon sè wet-rowet. Usahana kaulâ bân ajunan lancar. Sè ngobu sapè, wah, paju larang. Dong bâdâ, sè matul ka dong bâdâ. Aduh, kè, adâ' ngobu sapè, kè. Terros, pola bân mellè bulân molod taon adâ'. Bârâmpa sè mellè? Ennem satengnga. Sè èjhuwâl, èjhuwâl bulân Rasul taon dâteng. Paju bârâmpa? Paju 5 juta, yâ. Ma' rogi, ta' èngghi. Sala sè ngarè sataon sabulân, nè. Paghundhâ bâdân rogi, Pak. Mon ta' rogi, yâ ghâmpang. Dârem sambi ngarè, maca shalawat. Shalawat sambi ngarè. Sambi ngarè jiyâ maca shalawat, eh. Tegghu' arè, tegghu' rebbhâna, bhârengngaghi ajhât kalabân shalawat, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Pakannaghi ka sapèna, insyaallah, sapèna nempo makè ta' patè ghâbây. Insyaallah, arapa barokahna shalawat. Maka shalawat nèka mandhi, mandhi. Kadhâng ta' parcajâ polana bânnè ca' jhâbâ. Ta' parcajâ polana bânnè niyat ingsun, roh. Bânnya' kadhâng roh jhâ' ghun shalawat. Iyâ, panèka ghun-ghun ati. Shalawat panèka mandhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon. Tarètan sè èmoljâ'aghi Allah, ponapa kaulâ bân ajunan ma' kodhu ngatorraghi bânnya' shalawat dâ' Kanjeng Nabi? Karna hanya shalawat ma' sè bisa èambuwâghi kaulâ bi' ajunan. Kaulâ bân ajunan ta' andi' bu-ambu pasèra polè salaèn Rasulullah. Kaulâ bân ajunan matèya, èngghi napa èngghi? Kaulâ bân ajunan mèngkè kasadhâjâ nèka matèya, camat calon matè kabbhi. Ajunan abdhina kabbhi nèka matèya. Serrèna abâ' nèka matèya. Sè pon matèya manossa panèka tadâ' laèn sè èdhântè' syafa'at bi' Kanjeng Nabi, Pak. Syafa'at bi' Rasulullah. Kaulâ bân ajunan manabi kèng ta' ollè syafa'at bi' Kanjeng Nabi, ampon, Pak, malarat, Pak, sè matèya. Malarat sè matèya. Tapè alhamdulillah, sabâb ollè syafa'at bi' Kanjeng Nabi. Sè partama, rassa sakaratul maut abâ' neng è ka'dinto pon ètangghung sareng Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Ka'dinto sè partama. Èsebbhuttaghi è dâlem sejarah ketika Rasulullah ka'dinto hendak dicabut nyawanya. Rasulullah neng è ka'dinto merasakan sakit yang begitu sakit. Sampè' mator Kanjeng Nabi dâ' ka malaèkat maot, "Eh, malaèkat maot, jhât sakè' saka'dinto èngghi sakaratul maot?" Mator malaèkat maot, "Èngghi, ya Rasul." Ma' cè' sakè'en malaèkat maot, duh, ka'dinto ampon èlaonè, ya Rasul. Mangkèn dhimèn jhâ' dârcabut malaèkat maot, ajunan acabis ghâllu dâ' ka Ghustè Allah, matorraghi dâ' ka Ghustè Allah malaèkat maot. Sakè'en sakaratul maot dâri sakabbhiyânna ommat-ommat Muhammad, dâri sakabbhiyânna ommat-ommat dhân kaulâ, pasèttong ka dhân kaulâ malaèkat maot. Masya Allah. Rasulullah ka'dinto tarètan aparèng jaminan dâ' ka kaulâ bân ajunan, ommat-ommaddhâ sadhâjâ kaulâ bân ajunan dhing pon matèya, neng ka'dinto ampon ollè pertolongan sè nyata. Ponapa? Sakaratul maot ta' patè èpasakè'. Alhamdulillah. Èlaonè. Maka kan bânnya' Ba'-emba' dhi'-majhâdhi' kaulâ bân ajunan, dâ' remma, dhing la èsondhâng matèya. Ta' patè mè-rammè, ta' patè du-ridhu. Bâdâ sè ghun karo nyabâ tèngghi sakonè' ètemmo pon sobung, èngghi napa èngghi? Bâdâ neng ka'dinto sè ghun coma aghâlâuk sakonè' ampon sobung, seakan-akan mereka tidak merasakan sakè'na sakaratul maut. Nèka pon nyata, tarètan sè èmoljâ'aghi Allah, pertolongan dâri Kanjeng Nabi, sabâb kaulâ bân ajunan dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi. Nèka pon nyata. Ketika kaulâ bân ajunan pon matèya, neng è ka'dinto, rabu Rasulullah akan nonton dâ' ka kaulâ bân ajunan kalimat tauhid, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Luar biasa, Pak. Dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi. Wa' bâsaghi coba. Kaulâ andi' kanca, Pak, neng è Malang. Ternyata neng è ka'dinto andi' tatangghâ orèng Kristen. Saamponna ka'dinto, ternyata kebiasaan orèng Kristen nèka matèya ca'èpon. Ka'dinto èkancèngè labâng èpakadhibi' è dâlem kamar. Akhèrra kaulâ atanya ka kanca, "Arapa, wa? Ma' pas èkancèngè labâng matè ètobu?" Ngoca' lakar jhât sanèka mon orèng Kristen matèya. Jhât èkancèngè labâng. Polana abu-ghâlubuk, èko. Abu-ghâlubuk. Ternyata ongghuwân-ongghu, ma'. Sè matèya panèka bâdâ è attas kasor, èkancèngè labâng, dhing èbukka' ollè sarapa jhâm, ternyata sè jasad panèka bâdâ è bâbân rumah. Adâ' remma, abu-ghâlubuk. Iyâ, pola bi' malaèkat ta' sala. Angghep jhâ' sakèng rajâ, ta' sala bi' malaèkat. Nèka manabi orèng kafir. Alhamdulillah, kaulâ bâs-ngabâsaghi orèng Islam, ommaddhâ Kanjeng Nabi. Alhamdulillah, enten ghi' tadâ' sè sampè' abu-ghâlubuk nga' panèka. Ghi' sobung. Anapa? Ka'dinto sadhâjâ ollè syafa'at dâri Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Ayo. Abâ' matèya. Dhing la matè, dâpa' ka kobhur, syafa'at polè dâri Kanjeng Nabi. Sabâb apa? Sabâb dhâddhi ommaddhâ Rasulullah. Ketika ètanya'aghi bi' malaèkat Mungkar bân malaèkat Nakir, "Man rabbuka?" "Allahu Rabbi." "Wa man nabiyyuka?" "Muhammadun Nabi." Kaulâ bân ajunan, pokok marè ngoca' "Allahu Rabbi wa Muhammadun Nabi," èdhâbuwâghi neng è ka'dinto, ajâwâb partanyaan sè laèn ka'dinto bhâkal èpaèntèng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arapa? Sabâb kaulâ bân ajunan ampon èako sebagai ommaddhâ Rasulullah, abdhina bân ajunan ampon èako neng è ka'dinto sebagai ommat dhâri kekasihna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Maka mayu maca sholawat ka Kanjeng Nabi, maca sholawat. Orèng mon lebur maca sholawat dâ' Kanjeng Nabi, nyaman odi', senneng odi'. È dhunnya nyaman, dhing matèya nyaman, dâpa' ka kobhur ka'dinto jhughân saè. Alhamdulillah. Tarètan sè èmoljâ'aghi Allah. Karna ponapa? Kaulâ bân ajunan neng è ka'dinto. Ketika panèka pon matèya, tadâ' laèn sè èghibâ, coma amal bhâghus. Èngghi napa èngghi? Kaulâ bân ajunan mon pon matèya tadâ' laèn sè èbhâkta, amal-amal. Ad-dunya darul amal. Dhunnya ka'dinto adalah kaodi'ân kaulâ bân ajunan beramal. Maka mayu pon ghi' odi', pon ghi' odi' ngèrèng. Kaulâ bân ajunan pabijaksana, pon ghi' odi' ngèrèng. Kaulâ bân panjhennengngan pabhendher ngalakonè kaodi'ân panèka. Apa-napa? Karna sadhâjâna ka'dinto bhâkal dipertanggungjawabkan kelak è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manossa mon pènter ngadhebbhi kaodi'ân, maka manossa nèka bhâkal saè. Manossa manabi cerdas, bijaksana ngadhebbhi kaodi'ân, maka manossa neng è ka'dinto bhâkal ontong. Dâ'remma? Èdhâbuwâghi neng è ka'dinto, odi'na manossa ta' kèra leppas dâri empa' parkara. Hayatul insan baina arba'in. Kaodi'na manossa ta' kèra leppas dâri empa' parkara. Sè empa' parkara nèka mostè terjadi dâ' ka kaodi'na kaulâ bân ajunan. Kaodi'na orèng modâ, kaodi'na orèng seppo, kaodi'na orèng lakè', kaodi'na orèng binè', sadhâjâ dâri kaodi'na manossa neng ka'dinto ta' kèra leppas dâri empa' parkara. Ponapa? Sè partama èdhâbuwâghi neng ka'dinto, imma ayyakuna neng è ka'dinto, ponapa? Dhâbuna, manossa neng è ka'dinto sè partama, imma ayyakuna fi tha'atin, manossa neng è ka'dinto bâdâ è dâlem kabâdâ'ân pangabhâktè. Kaulâ bân ajunan sadhâjâ, abhâktè, ato'at, mastè terjadi dalam kehidupan abdhina bân ajunan. Mangkèn teppa' dhâddhi orèng iman, èngghi napa èngghi? Yakin kaulâ mangkèn ajunan teppa' dhâddhi rèng to'at. Anapa? Hadir kabbhi ka onjhângan. Toju' nyaman neng onjhângan. Ngèdingngaghi dâ' ka pangajiyân, maos dâ' ka ponapa sè maos dâri ghellâ', ngatorraghi sholawat dâ' ka Kanjeng Nabi. To'at ajunan. È dâlem to'at ka'dinto, jhâ' sampè' kaulâ bân ajunan menyalahkan terhadap kato'atan ka'dinto. Bânnya' orèng yang menyalahgunakan keto'atan, sehingga dirinya merasa bangga dengan keto'atannya. Bânnya' orèng terbuai dengan kata'atanna. Bânnya' orèng terbuai ketika abâ'na merasa dhâddhi orèng bhâghus. "Wah, engko' rè orèng bhâghus, mastè engko' rè ollè sowarghâ. Oh, engko' rè orèng beccè', mastè engko' rè orèng ontong." Ajjhâ', Pak. Belum tentu kaulâ bân ajunan neng ka'dinto ontong. Belum tentu kaulâ bân ajunan bhâjjhrâ, walaupun ghuncan kaulâ bân ajunan neng ka'dinto hanya dhâddhi orèng to'at. Orèng-orèng sè macem kadhi ka'dinto, wah, calaka kaadâ', Pak. Yang merasa dirinya bagus nèka ternyata adalah orèng sè palèng jhubâ'. Yang merasa dirinya panèka adalah orèng sè palèng ghâghâ, ternyata dirinya adalah orang yang paling bobrok. Maka jhâ' sampè' ko-ngako bahwa kaulâ bân panjhennengngan panèka adalah orèng sè ampon bhâghus. Maka dâ'remma, jangan sampai terbuai kalabân hal ka'dinto. Caranya harus bagaimana? Bijaksana dalam menyikapi ketika bi' Allah èberri' kato'atan. Dâ'remma, fa alaihi bil istimrar. Ngèrèng, kaulâ bân ajunan è dâlem to'adhâ panèka terrossaghi, palèng bhunten pertahanaghi. Pertahanaghi, Pak. To'at nèka bânnya'. Bâdâ to'at hubungan antara makhluk sareng Rabb. Hubungan antara kaulâ bân ajunan sareng Pangèran. Dâ'remma hubungan antara kaulâ bân ajunan sareng Pangèran? Ngèrèng, samandi'na arè mangkèn, kaulâ bân ajunan teppa' bi' Allah èparèngè to'at sè lowar biyasa, abhâjâng teppa' bâkto, maka usaha'aghi arè lagghu' mon bisa palebbi bhâghus. Kaulâ bân ajunan arè mangkèn neng è ka'dinto lowar biyasa ibadah dâ' ka Allah, palèng bhunten arè lagghu' lebbi bhâghus. Mon ta' bisa bhâghus arè lagghu', palèng bhunten kita mampu mempertahankan terhadap kabhâghusân-kabhâghusân to'at sè ampon èlakonè neng è arè samangkèn. Jangan sampai kita pernah terbuai. Oh, engko' la marè alako bhâghus. Oh, engko' la marè alako rèya. Engko' rèya enjâ', engko' pagghun aman, engko' pagghun dhâddhi orèng bhâjjhrâ. sè akal-pokal. Dengan seperti itu, orèng-orèng ka'dinto bisa ta' ngalakonè kalakowan-kalakowan kabhâghusân di esok harinya, sehingga tè-ngatè, tè-ngatè, èngghi mon bhâjjhrâ, Pak. Èngghi mon bhâjjhrâ. Mon pas ta' bhâjjhrâ, è dhâlem kabâdâ'ân ta' kowat kaulâ bân panjhennengngan abhâreng bân kalabân ècabudhâ nyabâ, apa èkapokala? Ta' rèng kaulâ bân ajunan bisa-bisa matè calaka', na'udzubillah. Dhâddhi sè partama, dhâlem, ketika abdhina bân ajunan èberri' to'at bi' Allah, torè pertahanannaghi. Nèka hubungan antara manossa, makhluk sareng Ghustè Allah. Sè nomer dua, hubungan antara ommat sareng nabbhi. Hubungan antara ommat sareng nabbhi neng è ka'dinto, dhâlem, ketika abâ' è dhâlem kabâdâ'ân cinta dâ' ka Kanjeng Nabi, ngèrèng, terrossaghi maca sholawat. Jhâ' bu-ambu, jhâ' papegghâ' maca sholawat. Kemudian, dhâri ponapa sè èparènta Kanjeng Nabi, sunnah-sunnah Rasul, torè lakonè. Karna ka'dinto mènangka sebuah bentuk tèngkana abâ' abuktèyaghi bahwa abâ' neng è ka'dinto adalah ommat-ommat Kanjeng Nabi. Ketika kaulâ bân ajunan amolod, kènga'è, otamana tuan rumah, jhâ' sampè' ka kasta. Ponapa sè ampon èghâbây biaya sadhâjâ terhadap molod panèka? Karna sadhâjâ biaya sè bi' panjhennengngan neng è ka'dinto èghuna'aghi kaangghuy molod, sadhâjâ neng è ka'dinto mostè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto mostè èghântè'è. Arapa? Karna panjhennengngan ampon akorban kaangghuy araya'aghi terhadap kalahiran dhâri kekasihna Ghustè Allah. Jhâ' pot-rèpot, pabânnya'è biayana, maka Allah akan mengganti kalabân ghântè 10 kali lipat, bahkan ka'dinto 10 kali lebih sempurna daripada apa sè ajunan neng è ka'dinto keluarkan polana sè molod. Jhâ' sampè' gung-gerunggungan. Kadhâng bâdâ orèng marè amolod pas ngoca', "Wuh, engko' amolod, ngabi' 20 juta, adâ', pangaran mèsana sapèda, ècapo' amolod lobâr." Haram bi' Allah, makè 10 taon ta' kèra bhâkal mellè sapèda. Arapa? Aghârunggung. Coba amolod nèka kaulâ bân ajunan niyati. Tadâ' laèn, ghun karo ngamri syafa'at dhâri Kanjeng Nabi. Nyo'on dâ' ka Ghustè Allah. Ketika abâ' neng è ka'dinto ampon ponapa maos dâ' ka shalawat, kertekkaghi sakabbhiyânna hajat. Maka ta' kèra abit, Pak, bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala sadhâjâ ka'dinto, otamana tuan rumah. Bahkan ajunan sadhâjâ sè kaonjhângan èkertekkaghi hajat ketika neng è ka'dinto. Ponapa shalawat dikumandangkan, ta' abit bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâkal èpatekka hajat. Alhamdulillah. Maka ngèrèng, karna bânnya' orèng aghârunggung polana molod. Èngghi neng ka'dinto ghi' alhamdulillah, Pak. Molodhân neng ka'dinto ghi' èparèngè man-nyaman. Wuh, manabi daerah-daerah kabârâ'ân, Pak, molodhân panèka jung-ejjungan. Jung-ejjungan. Dâremma jung rajâna berkat. Èngghi. Padâ bâdâ samangkèn panèka ngangghuy bendera, bendera panèka èssè-pèssè. Èpakon nyambu', ka'imma ghi' kadhâng pun kadhâng ngabul. Ka'imma kadhâng ghi' song-terrosong. Dhu apa? Ternyata, ternyata, dan ternyata setelah diurus, polana napa? Mabârâ' aghâbây berkat è kassa', matèmor kodhu rajâ'ân polè. Mangkana pas bhâsa-bhâsaghi orèng sè kadhi ka'dinto amolod, haram rè marèna amolod sè tobâ jân bhendher, haram bânnya' jân salbut. Arapa ma' jân salbut? Karena molod neng ka'dinto disalahgunakan. Molod disalahgunakan, bahkan bisa kongang manabi pas kita amolod jung-ejjungan berkat, taon dâteng bânnya' rèng ta' amolod. Arapa? Todus. Wuh, berkat dhu adinta tako èngabul, masa engko' pas berkat dhu karo cemmong nè-kènè', èko. Adhu, enjâ' rajina ma' kita amolod, di-budi ta' amolod. Padahal molod nèka hakèkatta bânnè ka'dinto. Hakèkatta èngghi ka'dinto adalah sè partama, nantowaghi kacintaan abâ' dâ' ka Kanjeng Nabi, sè nomer duwâ', asadaqah, ngorbhânnaghi terhadap pengorbanan abâ' atas ngabhunga lahirra Kanjeng Nabi. Anapa ma' penting? Penting. Mabâdâ berkat nèka penting? Penting. Arapa? Ka'dinto sadhâjâ akan menjadi saksi. Sadhâjâ sè èkalowang tuan rumah, dhâ'ârân, berkat sadhâjâ. Nyèwa terop sadhâjâ, mabhunga dâ' ka undangan sadhâjâ. Ka'dinto semua kelak akan menjadi saksi bahwa tuan rumah ka'dinto è dhâlem amolod ongghu-ongghu akorban. È dhâlem cintana dâ' ka Kanjeng Nabi ongghu-ongghu akorban. Bângal alowangngaghi arta. Dalilla lambâ'. Abu Lahab neng è ka'dinto padâ akorban, Ma'. Abu Lahab neng è ka'dinto è dhâlem carèta èdhâbuwâghi, Ketika neng è ka'dinto Nabi Muhammad lahir, mator, ngoca' Abu Lahab dâ' ka sèttong budhâk. Mon ta' kalèp nyamana budhâna Suwaibah. Suwaibah, bâ'na jhâlân bhârengngè Aminah. Lambâ' neng ka'dinto ghi' èdhâbuwi Aminah. Arowa ngandung towa, tadâ' lakèna, tako' pas lahir, ta' nemmo orèng. Maka bâ'na satèya bi' engko' ètugasâ ca'na Abu Lahab kaangghuy ajâgâ Aminah. Ternyata dâpa' ka arè Sennèn tangghâl 12, bâdâ sejarah sè adhâbu ghi-paghi ghi' lagghu caèpon, neng è ka'dinto ternyata lahir Kanjeng Nabi, lalu Suwaibah ka'dinto mator berkat entar dâ' ka Abu Lahab. Dengan gembiranya mator, "Eh, Abu Lahab, Aminah ampon lahir." Napa jâwâbbhâ Abu Lahab? "Lakè' apa binè'?" "Lakè'." Bânnè kèng polana lahir, kèng polana Kanjeng Nabi, bânnè. Kèng polana lakè'. Karena napa? Karena manabi lahir binè' pada masa ka'dinto aib. Manabi lahir orèng binè' masa ka'dinto adalah aib. Serrèna polana ngoca' lahir lakè', Abu Lahab neng è ka'dinto tarètan bhunga cè' bhungana, kalabân bhungana neng è ka'dinto akorban. Ponapa? Suwaibah sè asalla dhâddhi budhâk neng è ka'dinto dimerdekakan oleh Abu Lahab. Pon. Sejarah adhâbu, Abu Lahab sabâb ngabhunga atas lahirra Kanjeng Nabi, ngabhunga atas bhâbhârâ'èpon Rasulullah. Saamponna matè Abu Lahab bân arè Sennèn sèksana neng è ka'dinto èparèngan sareng Allah. Bahkan bâdâ sè adhâbu neng è ka'dinto bân arè Sennèn Abu Lahab panèka dâri pol-empolla tanangnga panèka kalowar aèng, bân panèka sè ècokcop bi' Abu Lahab. Kemudian bân arè Sennèn ca'èpon, Abu Lahab neng è ka'dinto sèksana paghi' neng è naraka, neng ka'dinto diringankan. Nèka Abu Lahab. Mangkèn torè tong-pitongan. Abu Lahab nèka sèra? Abu Lahab nèka rèng kafir. Èngghi napa èngghi? Abu Lahab rèng kafir. Ghulâ bân sampèyan sèra? Ghulâ bân sampèyan rèng Islam. Sala Islam ghi' ommaddhâ Kanjeng Nabi. Ghânèka ghulâ bân sampèyan mennang, pon. Abu Lahab kafir, ghulâ bân sampèyan Islam. Tuh, mennang, pon. Nomor dua, Abu Lahab neng è ka'dinto bhunga attas lahir Kanjeng Nabi, bhungana polana lakè'. Ghulâ bân ajunan bhunga, tapè bhungana bânnè polana lakè', bhungana polana Kanjeng Nabi. Èngghi napa èngghi? Pon, dua, mennang ghulâ bân sampèyan. Nomor tello', Abu Lahab akorban. Napa korbanna Abu Lahab? Memerdekakan Suwaibah dâri budhâk èpadhâddhi orèng merdeka. Ghulâ bân ajunan akorban bân taon, bahkan bânnè ghun bân taon, bân ngennèng kolom kadhâng amolod. Èngghi napa èngghi? Kadhâng ghi' asadhâka nèka sadhâjâ. Ghânèka ghulâ bân sampèyan pon mennang. Torè, tong-bitongan. Masa' ghulâ bân sampèyan ta' ollè syafa'at dâri Kanjeng Nabi? Insyaallah, Pak. Tor pas èkatarèma sadhâjâ bi' Ghustè Allah. Nyata, syafa'at dâri Kanjeng Nabi bhâkal hadir, akan ada di dalam kehidupanna abdhina bân ajunan sadhâjâ. Moghâ-moghâ sadhâjâ panèka èkatarèma bi' Allah. Amin, Allahumma amin. Empon, Pak. Ghânèka pon nyaman. Mangka torè. Amolod. Yâ ta' kellar amolod ghâmpang, dâ' remma kaonjhângan. Amolod ta' kellar. Padâ, padâ. Padâ. Yâ kèng mon andi' amolod, ta' andi' dinna neng-enneng. Jhâ' rèng kan bânnè kawâjibhân, bânnè tuntutan. Bân hadir kaonjhângan mabhunga ka tuan rumah. Wah, ghânjhârân rajâ, èngghi napa èngghi? Ajunan terros sè hadir malem mangkèn. Haram sossa tuan rumah. Berkat la siap, panggung la siap, sakabbhi la siap. Pas adâ' sè hadir kabbhi. Awo, ngoca' tuan rumah, maèng arè. Alhamdulillah, ajunan hadir èkabhunga bi' tuan rumah, makè ajunan sè hadir ka'dinto ghânjhârânna insyaallah padâ sareng tuan rumah sè nangghâ' molod, padâ sareng tuan rumah sè lowang biaya rajâ ka'dinto. Amin, Allahumma amin. Pon, nèka sè pertama. Hubungan antar umat sareng Kanjeng Nabi. Dâ' remma, è dâlem bâdâna to'at. To'atta ghulâ bân ajunan dâ' Kanjeng Nabi, torè. Mangkèn cinta ka Kanjeng Nabi, terrossaghi. Lagghu' dâ' remma sè pagghuna cinta, dumalem dâ' remma sè pagghuna cinta. Mangkèn maos shalawat dâ' Kanjeng Nabi, lagghu' dâ' remma sè pagghuna maca shalawat, dumalem dâ' remma sè pagghuna maca shalawat. Mangkèn maca shalawat 10, lagghu' mon bisa tambâi. Mon lagghu' ta' bisa 10, neng ka'dinto palèng bhunten pertahanaghi 10 panèka terros dibâdâ. Manabi bisa terrossaghi pajhân ghenteng, pajhân ghenteng. Ini sè èsebbhut kalabân istimrar, terrossaghi atau pertahankan. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka sè pertama. Sè nomor dua, kaodi'na manossa, imma an yakuna fi ma'siyatin. Kadhâng manossa bâdâ è dâlem kabâdâ'ân ma'siyat. Abdhina ajunan sadhâjâ kadhâng bâdâ dâlem kabâdâ'ân ma'siyat. Mangkèn to'at, belum tentu marèna to'at. Kadhâng palèman di acara nèka pon ma'siyat. Dâ' remma kadhâng la sandal taboro'. Pas pèsowan, rè, gara-gara entar ka pangajiân la sandal taboro'. La pèsowan agrinding sampè' ka romana. Ma'siyat, la. Iyâ, kadhâng molè parkiran sepèda, dhu ka seronduk la paburu, la merrè ka bemberra orèng, la salèng pèso. La ma'siyat, èngghi napa èngghi? Iyâ, kadhâng bâdâ sè ghi' ngoca', "Oh, kèyaè, pidato abit ghâllu, èwan." La ma'siyat. Ghâmpang ma'siyat, èngghi napa èngghi? Pastè ghulâ bân ajunan alako ma'siyat. Kadhâng mangkat mangkèn iman, dâpa' ka roma, la salèng-salèng terros obini. La ghâriduwân, la ma'siyat. Maka dâ' remma ketika abâ' bi' Allah è dâlem kabâdâ'ân èparèngè ma'siyat, sènga', kènga'è, jhâ' sampè' tèng-ngèntèngngaghi ma'siyat. Bânnya' orèng calaka', tè. Bânnya' orèng calaka', ma', gara-gara tèng-ngèntèngngaghi ma'siyat, tè. Dâ' remma sè èkoca' tèng-ngèntèngngaghi ma'siyat, ghun-ghunaghi. Oh, jhâ' ghun rèya dhusa. Si, enga' kèng sè aghâbây dhusa nyè'èn, wa. Kan kadhâng bâdâ orèng. Ambu rajâ bhânten orèng dhusa. Wah, mala dhusa malolo. Tidak, mala dhusa malolo. Jhâ' tèng-ngèntèngngaghi. Orèng mon lebur tèng-ngèntèngngaghi ma'siyat, calaka'. Padâ bân ajunan. Bân arè ngèbâ bâlikèr. Ngèbâ bâlikèr bân arè. Abu, bâlikèr èghibâ, èghibâ, èghibâ. Bisa-bisa makè ghun karo bâlikèr kènè' mon ètompo' sampè' sabulân, sampè' sataon ollè sabingkep. Padâ, ma'siyat neng è ka'dinto èpo'-tompo', èpo'-tompo', ta' ètobhâdhi, bisa-bisa dhusa rajâ. Bânnè ghun karo nèpo malolo sè dhusa rajâ. Makè ghun karo ara-asaran orèng, makè ghun karo neng è ka'dinto dhusa-dhusa kènè'. Mon èrot-torot neng è ka'dinto bisa-bisa dhâddhi dhusa rajâ. Tapènter. Ghulâ bân ajunan manyèkapi odi' panèka. Malè ontong. Dâlem ketika bâdâ dâlem kabâdâ'ân dhusa, fa alaihi bil istighfar. Nyerrèng, ghulâ bân ajunan maca istighfar pabânnya' ka Allah. Nèka ghulâ bân ajunan è dâlem kabâdâ'ân ma'siyat, atobhât dâ' ka Ghustè Allah. Tobhât ma' dâ' ka Ghustè Allah. Karna orèng sè atobhât dâ' ka Ghustè Allah, bi' Allah mostè ètarèma. Ajunan abdhina sadhâjâ, sabâb dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi, nèka Dhusana ghulâ bân ajunan, poko' endâ' maongghâ tana. Ommat Muhammad poko' endâ' maongghâ tana ka Allah, mènta dâ' ka Ghustè Allah, ngakonè attas dhusana, apa polè sampè' manglocor aèng mata. Mostè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala èsapora dhusana. Arèya dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi. Parajâi dhusana. Sè pentèng sèttong bânnè musyrek ka Ghustè Allah. Kèng mon musyrek ka Ghustè Allah, ca' cem-macem. Tadâ' tobhât. Parajâi dhusana ghulâ bân ajunan. Alako nèka, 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 nèka. Tapè atobhât dâ' ka Allah. Nyo'on dâ' ka Ghustè Allah. Ajhânjhi kaangghuy ta' abâlina polè terhadap kalakowan-kalakowan sè saropa. Mostè bi' Allah kèto èsapora. Sabâb napa? Sabâb dhâddhi ommaddhâ Kanjeng Nabi. Korang apa dhâddhi ommaddhâ Rasulullah? Mungkin tong-bitongan. Torè. Adâ ghulâ bân sampèyan sèrna, torè tong-bitongan. Nabi Adam. Nabi Adam nèka salana ghun sèttong, Ma'. Nabi Adam salana ghun sèttong. Apa salana? Bi' Allah èpakon jhâ' sampè' semma' dâ' ka sèttong ka'-bhungka'an, apa polè sampè' ngakan dâ' ka buwâna. Ternyata apa yang terjadi? Nabi Adam melanggar dâ' ka dhâbuna Allah. È dâlem melanggar Nabi Adam, Allah duka cè' dukana. Sampè' dukana Ghustè Allah, neng ka'dinto bânnè maèn-maèn. Dâremma dukana Ghustè Allah, Nabi Adam dikeluarkan dari surga. Sowarghâ sè cè' lakar pon lakar senneng nèka. Èpakalowar Nabi Adam bi' Ghustè Allah dâri sowarghâ. Èpakalowar, kalowar dâri sowarghâ neng è ka'dinto èsabâ' ka alam dhunnya, sè ghi' dhunnya panèka tandus luar biasa. Yang kedua, Nabi Adam èpatorona ka dhunnya, èpèsa bi' Siti Hawa. Dengan jarak pisah yang sangat jauh. Sejarah adhâbu, Nabi Adam èsabâ' neng è Sri Lanka, bâdâ sè adhâbu neng India, Siti Hawa èsabâ' neng è Jeddah, bâdâ samangkèn èkoca' Jeddah. Dhâddhi neng è ka'dinto Nabi Adam dukana Ghustè Allah nèka ampon. Sala èpakalowar dâri sowarghâ, èpatoron ka dhunnya, ghi' èpèsa. Di mana neng dhunnya tadâ' orèng laèn kajhâbhâ Nabi Adam sareng Siti Hawa. Seppè, Pak. Enjâ' rèng la kaodi'ân dhunnya bhidhâ bân sowarghâ. Tarèng mon sowarghâ, madâ' remma bhâi nyaman. Neng sowarghâ nèka kaulâ bân sampèyan terro napa bhâi nyaman. Ghun karè maos tasbih dâ' ka Ghustè Allah. Maos tasbih dâ' ka Ghustè Allah, ponapa sè èkakarep dâteng. Dhâddhi, mon è sowarghâ panèka tadâ' laèn sè èkabânta, samandhina kaulâ bân panjhennengngan terro satè. Dâremma ghun karè nyebbhut asmana Allah, "Subhanallah." Dâteng satè, kertek, terro satè. Satè, "Subhanallah." Dâteng satè. Marè ngakan, "Alhamdulillah." Nèka ghun lakona è sowarghâ. Iyâ, dâpa' ka dhunnya laèn polè Nabbhi Adam. Ta' bisa dhâddhi ka'dinto. Saèngghâ ponapa yang menjadi Nabbhi Adam bertahan neng è ka'dinto è dhâlem kaodi'ân dhunnya? Èdhâbuwâghi sejarah berkata, Nabbhi Adam panèka atanè. Atanè sè ghâbây dhâ'ârra Nabbhi Adam. Mangkana pa'-bapa' sè dhujân tanè arè potona Nabbhi Adam. Dhâddhi sè ngajhâri tanè dhâ'ârra sèra? Nabbhi Adam. Atanè Nabbhi Adam. Jhâ' bâdâ è sowarghâ. Neng dhunnya, neng kènto harus kausalitas. Apa? Sebab musabab. Siti Hawa padâ kèya. Dâremma untuk mampu bertahan hidup. Rèng bâdâ neng Jeddah, neng Jeddah, ghir tasè', mèghâ' jhuko'. Alhamdulillah, sampè' mangkèn budidaya majâng. Dhâddhi, bâgiyân sè majâng rowa, iyâ noro' Siti Hawa. Ka'dinto ternyata bânnè langsung èsapora bi' Allah. 1000 taon. Sè èsapora Nabbhi Adam bi' Siti Hawa, 1000 taon, Ma'. Nangès Nabbhi Adam sampè' kalowar aèng mata dârâ, sampè' kemudian tadâ' aèng mata polè sè èpakalowar bi' Nabbhi Adam, nangès neng è ka'dinto. Nyo'on atobhât dâ' ka Ghustè Allah. Ta' bu-ambu, sèyang bân malem nangèsè kakalèrona Nabbhi Adam dâ' ka Ghustè Allah, sampè' 1000 taon panèka ghi' ta' èsapora bi' Ghustè Allah. Sampè' akhèrra Nabbhi Adam èsapora ketika Nabbhi Adam nyebbhut asmana Kanjeng Nabbhi. Bihaqqi Muhammadin. Ya Allah, kalabân sanyatana Kanjeng Nabbhi Muhammad, ighfir li dzunubi, nyapora ajunan dâ' ka dhusana abdhina. Begitu Nabbhi Adam nyebbhut asmana Kanjeng Nabbhi, ditanèn bi' Ghustè Allah, "He Adam, tao dâri dimma bâ'na nyamana Muhammad? Tao dâri dimma bâ'na Adam nyamana Muhammad?" Mator Nabbhi Adam, "Èngghi, ya Allah. Ketika abdhina acabis dâ' ka ajunan, ajunan teppa' bâdâ è Arasy, abdhina ngolatè è pangpangnga Arasy ka'dinto ada kalimat yang sangat indah. Èngghi panèka kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka abdhina yakin Muhammad bukan sembarang nama. Muhammad adalah insan pilihan, insan yang sangat dicintai oleh ajunan, karena dâri sakèng cintana ajunan sampè' asma Muhammad ka'dinto èsabâ' è pangpangnga Arasy ka'dinto ca'èpon Nabbhi Adam. Sabâb ollè syafa'at dâri asmana Kanjeng Nabbhi, Nabbhi Adam neng è ka'dinto èsapora dhusana. Pon. Nabbhi Adam sala sèttong. 1000 taon sè èsapora. Ghulâ bân ajunan salana bânnè ghun sèttong. Haram ngremmet. Ghi napa èngghi? Mara, èbitonga. Soro jhâ' bhânta jhubâ'na tatangghâna. Bân arè abhânta. Soro jhâ' ghi-dengghiyân ka orèng. Aduh, kèng ghun ta' èkacèngè dengki. Soro jhâ' nyakè'è orèng. Aduh, du-leddu kapos rowa bhânta. Bahkan mangkèn panèka nyakè'è panèka bânnè ghun karo ngangghuy bhânta. Ngangghuy apa? Ngangghuy media, hoaks bân laèn samacemma. Cem-samacemma neng kènto sè èkana. Mon kèng tong-bitongan, haram bânnya' dhusana ghulâ bân ajunan bi' Nabbhi Adam, tapè jhâ' kobâtèr, ommaddhâ Nabbhi Muhammad, poko' endâ' mongghâ tana, nangès ka Ghustè Allah, nyo'on dâ' ka Ghustè Allah, mostè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto bhâkal èsapora. Alhamdulillah. Ayo, tè. Atobhât, nyo'on ka Allah. Tangèsè dhusa-dhusana abâ'. Mangkana enga' ka panèka ghulâ, pas enga' ketika sèttong sahabat mator dâ' ka Kanjeng Nabbhi, "Ponapa sè kèra dhâddhi salamet?" Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Di antarana, mon Nabbhi terro dhâddhi orèng salamet è dhâlem kaodi'ân dhunnya sampè' kaodi'ân akhèrat, èngghi ka'dinto di antarana." Ponapa? "Wabki ala khati'atika," nangèsè dâ' ka kabâdâ'ân dhusa-dhusa sè ampon èlakonè ghulâ bân ajunan. Orèng manabi pon nangèsè dhusa, ma' ampon èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè pon èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhâ' dhâr-kobâtèr. Ghulâ bân ajunan neng kènto pas èpatennang odi', èpaontong odi', dhunnya ontong, akhèrat bhâkal ontong. Alhamdulillah. Tarètan sè èmoljâ'aghi Allah. Terros napa cokop? Malem, pon. Èngghi, kok cè' bhidhâ-bhidhâ, ghi. Èngghi. Nèka ojhâ, sowab. Allahumma shalli ala Muhammad. Tarètan sè èmoljâ'aghi Allah, sè nomer tello' kadhi ponapa? Menyikapi odi' ma'lè ghulâ bân ajunan salamet, ma'lè ghulâ bân ajunan ontong, ma'lè ghulâ bân ajunan saè. Sè nomer tello', sè bhâkal hadir dâlem kaodi'na ghulâ bân ajunan, imma ayyakuna fi ni'matin. Kadhâng manossa bi' Allah è dâlem kabâdâ'ân èparèngè nè'mat. Èngghi napa èngghi? Èparèngè nè'mat bi' Allah. Ajunan bi' Allah èparèngè nè'mat, cem-macem nè'mat. Kadhâng ri'-bâri'in atanè bhâko, temmo bhâkona bhâjhu larang. Sè larang. Yâ, sè ngodâ, ngodâ. Kadhâng nè'maddhâ neng è ka'dinto bi' Allah èparèngè kellar mellè sepeda motor, nè'mat ta' nè'mat? Nè'mat. Kadhâng bi' Allah ghulâ bân panjhennengngan èparèngè sèttong kabhunga'an. Ampon, kenikmatan yang sangat luar biasa yang diberikan oleh Allah dâ' ka ghulâ bân ajunan. Èpakellar mellè sepeda, kellar mellè mobil, kellar aghâbây bengko. Ketika ghulâ bân ajunan èparèngè nè'mat sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ngèrèng jhâ' sampè' kalèro è dâlem ajhâlânè nè'mat. Dâ' remma orèng sè kalèro ajhâlânè nè'mat? Orèng sè kalèro ajhâlânè nè'mat, ketika bi' Allah èparèngè nè'mat, ngoporè dâ' ka nè'mat. Ghendhek. Ketika kellar mellè sepeda motor, pas cè' ghendhek. Pas bâdâ tatangghâna lèbât, ta' èghâlânonè. Bâdâ la-bhâlâna lèbât, adâ' pas ta' tao. Pas wat-maghâwat polana nompa' sepeda motor, èngghi napa èngghi? Polana kellar aghâbây roma, pas dâ' maghendhek. Pas orèng sè laèn neng è ka'dinto seakan-akan tadâ' napana, mèskèn kabbhi. Sè soghi ghun sèngko', pas èko. Bâdâ kadhâng. Polana bi' Allah èpasukses kalakowanna, abu, pas ghâwat-ghâwatan so bâton korè'. Dâ' remma bâton korè' ro kan cè' la kerras, kerrasan so bâton korè'. Bâdâ. Dâ' maghendhek wat-maghâwat odi', lu kemana? Orèng manabi wat-maghâwat odi' ngoporè dâ' ka nè'mat, ta' kèra abit, Pak, ta' kèra abit. Bânnya', bânnya' kacakebbhâ. Orèng sè ghi-soghi, ghi-soghi, kadhâng ta' sampè' ka ana'na, bângkrut jâdhu. Arapa? Ghendhek ghâllu. Ghendhek ghâllu. Polana nompa' sepeda, nompa' motor, motor polana kalowar dus, plat potè, kadhâng, wah, pas ta' aghâlânon. Wah, katemmowan so kiripat haram bu nglakson. Coba ngoca' halu ma' kèhè. Kan kiripat. Bâdâ. Lagi ka kiripat. Coba noa-noa. Ki burung rembi. Tanggolan biaya assalamualaikum dai. Wah, punya klakson. Katemmowan so di majâri nada bu wah hibah. Pagghun ngoca' di luar. Nora, èko. Lamon bâdâ sè kotor-kotor, ta' nèng noro' motor bhâghus, èko. Bâdâ mon nora motor, noro' motor kotanan, rowa, èko. Jhâ' dâ' maghendhek, ta' abit. Allah mon kadhung abâli ka nè'mat, haram ta' abit. Makè andi' motor ghântheng, plat dus, amba bi' Allah, empa tatambu katombun maghi, billahi lomba. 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 Roma sè ghântheng polana andi' roma, toko sè rajâ polana andi' toko. Wah-wat-maghâwat, jhâ' dâ' maghendhek. Allah mon kadhung malobâr ghâmpang, dâ' remma, emberi' sè jhâghu mèra, apa? Apoy. Katonon dâ' sakalè. Tadâ' sakalè. Padâ wah lè bâdâ lao dinna' bin makam, rè. Ngatoros, ngoca' sè makam, rè. Jhâ' dâ' remma atang kompoy, rè, koca'na. Ma' cè' ghendhek. Nyambit sè katèl, katèl, ro. Abânta, rè, minggu ghulâ bân sampèyan ta' ngèdhing. Dâ' remma ca'na katèl, ma' cè' ghendhek, kè sè lè bâdâ lao, rè. Li-bâliyân lèbât, katèl apèsowan. Dâ' remma pèsona katèl, "Unzur ilayya bi aqlik." Napa ca'na Madhurâ? Abâs rè cènthong acongè. Yâ ghâllu la. Mon karè ghendhek masa' paghi' oladhi lèbât socan panèka, ghi' ngoca' iyâ. Iyâ, la panas kerras, abâs rè cènthong aè. "Unzur ilayya bi aqlik, anal muhayya bi naqlik." Sèngko' sè bhâkal ngallèya kakè mon kakè bhâkta, yâ. Enjâ' ta' kèra motor sè plat dus jârèya sè ngallè dâri bengkona ka kobhurân. Yâ, enjâ' ta' kèra. Pagghun katèl, jhân katèl. Bâh motor, sè neng-ghântheng, arèng, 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 apa rè motor? Parèng dinna' matè, paèbuwâ dhi motor. Haram ta' kèra bâgi bi' tan-tarètan. Arapa? Onte'. Arèya mon èpamowa mayyit, motorè lekkas rosak. Kecuali motor ambulan. "Unzur ilayya bi aqlik." Abâs cènthong aè. "Anal muhayya bi naqlik." Sèngko' sè bhâkal ngallè kakè mon kakè rè matè. "Ana sarirul manaya." Sèngko' kendaraanna orèng-orèng lalem molè lambâ'. Tamsaru mitsli bi mitsli, bânnya' la bhâktèn. Emban kakè, jhujhun kakè, majhâdhin kakè, tatangghâna kakè, mon matè, haram buwâ katè pastè. Buwâ katè. Mara kita tunggu. Ketika èberri' nè'mat bi' Allah, dâ'remma carana malè nè'mat panèka pagghun tombu? Fa alaihi bisyukri, ngèrèng sokkorè. Sokkorè. Sokkorè nè'mat panèka, tè. Orèng manabi nyokkorè dâ' ka nè'mat, maka bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala nè'mat ghânèka èpaperna. Orèng manabi nyokkorè dâ' ka nè'mat, maka nè'mat sè ètèbâ'aghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka bân jhândhu kalè patambâ. Andi' roma bâ' jhubâ', sokkorè. Katoro', ghentèngnga obâi. Ghedhungnga bur-bur, labur polè. Sokkorè, insyaallah ta' abit bi' Allah èpakellar aghâbây roma sè lebbi ghânteng. Amin. Andi' sepèda, sepèda motor bâ' jhubâ', la serbit, Pak. Bâdâ èpakang jhârângkangngaghi, kadhâng bâdâ polana sepèda Alphard, pas kadhâng ta' èsabâ' so katongkana dâpa' jhârângkangngaghi, apa jhâ' ghun Alphard pangarè'an nèka. Apa jhâ' aghâjâ', tè. Makè rowa padâ sepèda. Yâ, bâktèna sepèda sè Alphard rowa padâ tao ngoca', "Acerrè." Iyâ, polana ko' Alphard ènga' rèya, nèka. Jhâ' cem-macem, sokkorè, insyaallah. Makè Alphard pangarè'an, tapè èserbit, yâ saè, èon-laonè, insyaallah makè pangarè'anna dhi-budhina teppa' ka Nmax, Pak. Bellun, Pak. Mon pas pangarè'anna Nmax pribadi nènga apa? Tarèng pas moghè rowa sè rajâ. Mon ghân pangarè'anna bhâi Nmax. Allahumma shalli ala Muhammad. Sokkor, sokkor. Orèng mon sokkor, Pak, nèka nèka. Orèng tojjhuna sokkor. "La in syakartum la azidannakum," dhâbuna Pangèran. Bân kabbhi mon asokkor, maka bi' sèngko' bhâkal ètambâi. Empon, asokkor. Sokkor pon ka Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sokkor nèka macem-macem. Bânnè ghun karo lèbât lèsan. Tapè neng ka'dinto sokkor bisa lèbât kalakowan. Nyamana ghellâ' èrabâs, romana èrabâs. Romana neng è ka'dinto èlabur. Ka'dinto mènangka nyokkorè dâ' ka Ghustè Allah. Sapèdana rosak èbeccè', mènangka nyokkorè dâ' ka Ghustè Allah. Jhâ' dheng-ghârendhem. Orèng manabi pon nyokkorè, jhâ' wet-rowet, ma'. Èpaawet bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala manabi lebur nyokkorè, nè'mat ka'dinto bhâkal èpaperna. Alhamdulillah. Sè nomer empa', dhâbuna Ghustè. Neng è ka'dinto èdhâbuwâghi manossa, "Imma ayyakuna fi baliyatin." Manossa neng è ka'dinto mostè è dhâlem kabâdâ'ân èuji sareng Allah. Mastè ghulâ bân ajunan èuji, cem-macem ujina. Èngghi napa èngghi? Ujina ajunan, ujina abdhina ta' padâ. Ujina ajunan èbâghi ka abdhina ta' kèra seggel. Ujina abdhina èparèngaghi ka ajunan padâ ta' kèra kowat. "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Allah aberri' ujian sebagaimana kadar kemampuanna manossa. Ta' padâ ujina. Ujina ta' sama. Dâremma ketika èuji, papènter kèya ngadhebbhi. Dâremma carana pènter ngadhebbhi, jhâ' lako agrunggung. Kadhâng bâdâ polana èuji mola bi' Allah, wah, agrunggung. Agrunggung. Oh, ya Allah, mala sakèng malolo. Adhu, kah, ma' cora' tadâ' bhungana, jhâ' la molaè taon adâ' la musibah malolo, ya. Jhâ' agrunggung, ma'. Jhâ' agrunggung. Dâremma. Neng è ka'dinto ketika èuji bi' Allah, fa alaihi bis sabri. Pasabbhâr. Pasabbhâr. Insyaallah, lèbât sabbhâr, maka ghulâ bân ajunan bhâkal salamet dâri ujian ka'dinto. Lèbât sabbhâr, ghulâ bân ajunan bhâkal èparèngè nè'mat sè lebbi agung, nè'mat sè lebbi samporna dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghulâ bân panjhennengngan mostè èuji. Èuji. Nah, sampèyan samandi'na, samangkèn bhunga. Belum tentu marèna dâpa' ka roma bhunga. Kadhâng la sossa. Kadhâng sampèyan ngennèng kolom la pèrak. Ngennèng kolom polè, èkola semmèsem kadhibi', bârâmpa 5 juta èko. Ngoca' sè binè' jhâ' ngabhunga ka, anapa otangnga 7 juta èko. Adâ'. Asalla bhunga, ngoca' ngennèng kolom 5 juta. Sè binè' ngoca' otangnga 7 juta, buru. Ojhân maghi lep-cellep. Èngghi napa èngghi? Arapa? Otang bânnya'. Mangkana èko ghulâ bân ajunan, ketika èparèngè ujian sareng Allah, pasabbhâr. Insyaallah, kor sabbhâr, Pak. Kita neng kènto akan odi' kalabân saè. Amin. Allahumma amin. Pon, kesimpulanna bâdâ pa'-empa'. Manossa mostè neng è ka'dinto ngalamè empa' hal. Papènter ngadhebbhi sè empa' ka'dinto. Napa? Sè partama, manossa neng kènto è dhâlem kabâdâ'ân to'at, carana dâ' remma, terrossaghi, palèng tidak pertahankan. Sè nomer duwâ', Manossa è dhâlem kabâdâ'ân ma'siyat, carana kadhi napa? Dhuli atobhât. Sè nomer tello', manossa è dhâlem kabâdâ'ân asokkor, carana kadhi ponapa? Manossa è dhâlem kabâdâ'ân èparèngè nè'mat, carana dâ' remma? Asokkor. Sè nomer empa', manossa è dhâlem kabâdâ'ân èparèngè bâlâi, carana kadhi ponapa? Carana neng è ka'dinto pakon pasabbhâr. Empa' ka'dinto lakonè, insyaallah, modi'in ghulâ bân ajunan bhâkal saè, modi'in ghulâ bân ajunan bhâkal tennang, moghâ-moghâ sareng Allah terros èpasaè, terros èpatennang. Amin, Allahumma amin. Pon, sè terakhir pas ambu. Apa sè terakhir? Bherri'na sè palèng nyaman, gitu. Bâdâ tello' hal sè bisa mateggher ka rèng lakè'. Orèng binè' kok. Arep jârèya tegger kok rèng binè'. Bâdâ tello' hal sè matambâ seggher ka rèng lakè'. Apa? Sè partama, andi' binè raddhin. Haram andi' binè raddhin tegger, Pak. Hah? Tegger. Iyâ, bânnè ghun karo raddhin rowa, raddhin sotè atèna, can-nyanyan ghi' buru glowing. Andi' binè sè raddhin. Empèyan mon andi' binè raddhin, ongghuwân mon andi' binè raddhin sampèyan bânnè. Oh, mangkèn ra ka kottha, kenceng ghi' binèna. Èngghi napa èngghi? Arapa binèna raddhin? Coba binèna ro-pèro. Arapa mangkèn ora kato-pètto, ro ngoca' lalè dinna' kok ngadibi' èko. Arapa binèna jumba'. Mangkèn orèng mon andi' binè raddhin, senneng. Kè-lakè andi' binè raddhin, haram tebbhu. Iyâ bânnè ghun raddhin mowana, tè. Sè palèng penting raddhin atèna. Mon ghun mowa jiyâ kaya apa? Jârèya kan satèya mon ghun karo mowa mapotè jiyâ, bânnè sè ghun èbulâ potè. Lagi ghâmpèn 3 kilo, Bu, lembâ. Apa potè? Èngghi napa èngghi? Mangkèn mon ghun mapotè, ya Allah, bâdâ tobuna. Skincare modâ. Mangkèn panèka glowing can sènggi, Bu. Can nyanyian, Bu, glowing, osom mangkèn glowing. Ghulâ bân ajunan torè, binèna paraddhin. Dâ' remma carana maraddhin binè, ajunan sadhâjâ rèng lakè' sebagai pemimpin di dalam keluarga, andi' hak kaangghuy aparèng pendidikan dâ' ka rajina. Binèna jârèya, tè, sambi bâlâi. Alabân, ghâmpang mon alabân. Dâ' remma, panoro' kolom muslimat. Pangajhi. Binèna jârèya, panoro' kolom muslimat kamma bhâi. Pola bâdâ neng è ka'imma, è ka'imma panoro'. Arapa? Karna rèng binè' pendidikanna tanggung jawab orèng lakè'. Insyaallah, mon rèng binè' bhujâng ngajhi, palèng bhunten kala' ghâmpang samangkèn noro' muslimat, mon asakola kan ta' mungkin. Panoro' muslimat, insyaallah, rèng binè' neng kènto bhâkal andi' pendidikan-pendidikan Islam. Mon bisa, koca' Lè', pon jhâ' sanèka, pon nèka, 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 pon dâ' remma kaca'na sampèyan. Ka'dinto adalah tugas ajunan. Mon ajunan neng è ka'dinto mampu memberikan tarbiyah dâ' ka sè binè', sampè' sè binè' panèka raddhin, ghâghâ, Pak, ghâghâ. Pon, nèka sè partama. Sè nomer dua, ketika rèng lakè' andi' pèssè. Ghâr-ghâr. Rèng lakè' mon terrèpan bi' Allah èparèngè andi' pèssè, ghâr-ghâr. Èngghi napa èngghi? Apa mon terrèpan andi' pèssè, pas kenceng ta' ngakan è dâpor, pas ngakan ka niyaga. Kèng kènga'è, kè' lakè' makè tao nyarè pèssè, ka'dinto andi' kawâjibhân èpo'-compo' kaangghuy èbâlânjhâi. Ta' langkong jhâ' sampè' berri' èkabâgi dâ' ka orèng sè bâdâ è lowar dhisa. Karna kadhâng bâdâ, Pak, polana bi' Allah kadhung èberri' pèssè, pas binèna ta' patè èbi-sarbi, pas polor abâlânjhâ ana'na orèng sè dhisa, Allah. Iyâ, sè dhisa, ro. Bâdâ kadhâng. Ajjhâ'. Binèna ajunan lebbi wajib narèma pèssè daripada rowa, ro. Tèngghâl, Pak. Empèyan aberri' pèssè ka rèng ka'issa', pas ngoca' sadhâka, billahi lècèk. Haram bângalla sompa. Sadhâka, engko' enjâ' engko' rèng haram lècèk. Bas, mastè bâdâ ada udang di balik batu. Mastè. Anu, aduh, dua perambu jâ' apa bentang. Enten ghulâ kèng karo nèser. Lah, dâri nèser jiyâ sè bahaya, Pak. Bahaya, bahaya. Jâ' kadhâng, ternyata sè binè' bâdâ lakèna. Ghi' èberri' bi' sampèyan, matè cè' budhuna. Bâdâ, yâ? Sè binè' la andi' lakè rowa. Kaghi' kadhâng èbâlânjhâi macem-macem. Pulsa, ampe kasih. Malu, kan? Haram, ma' dung-dung ghâllu. Ampon, rajina panjhennengngan lebih berhak untuk mendapatkan obâng dâri ajunan. Jadi, silahkan, ajunan andi' pèssè, tegghâr kè lakè andi' pèssè, nyaman. Binè mènta apa bhâi, berri'. Sampèyan mon andi' pèssè, binè mènta napa bhâi, sènga' jhâ' sampè' macerrè'. Arapa? Karna sè adu'aaghi sampèyan nèka binèna. Di balik kesuksesan lelaki, di balik rèng lakè' bânnya' pèssèna, di balik rèng lakè' sukses, ada doa istri di balik rumah. Arowa sè mènta'aghi ka Ghustè Allah. Apa tokang du'ana patè' pamèlo? Tokang du'ana patè' pamèlo, ajjhâ', Pak, ajjhâ'. Aduh, Kak. Jhâ' kadhâng mangkèn entar ka toko, pas ajâgâ bâ' pas laèn mangkèn mellè roko'. Laèn, bârâmpa Surya? 12 yâ, Kak. Maghi 20-an. Sosok la ta' osa kalabân deh, Kak. Arap, arap, tin, Kak. Coba binèna sè mellè. Haram sè tanya'aghi binè roko' kadâ'. Dimma sosok? Nèko, Pak. Yang lagi roko' lè, sè 20-an, roko' Surya, 12.000. Sè tanya'aghi kadâ' binè roko' napa? Sosok. Dimma sosok lè? Ma' sosok kadâ', Kak. Iyâ, mon roko' 12. Pon, ta' langkong. Silakan ajunan andi' pèssè, bhunga kè lakè andi' pèssè, bhunga kè lakè andi' obâng, tapè kènga'è, yang lebih berhak atas obâng ka'dinto adalah orang rumah daripada orang di luar rumah. Tèngatè, tèngatè, tèngatè. Nè' binè' sè bâdâ è roma, paraddhin, nya. Paraddhin, yo. Lakè dâteng lako, jhâ' teng-nyeroteng. Jhâ' teng-nyeroteng, tako' sè lakè pas ngoca' rumput tetangga lebih hijau. Bahaya, bahaya. Ta' langkong, bu'-embu', yu-yu, nya-nyanya. Dâteng lako lakèna, paro'ot, paraddhin, paraddhin, kènga'è jârèya. Tako' sè lakè rèk-lèrèkan. Polana satèya, bu, jhâmanna, jhâmanna, lah. Jhâmanna, duh, lah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor tello'. Kabhunga'an èkaandi' rèng lakè' mon andi' tarètan sè kennèng rembhâghi. Saè ta' saè? Iyâ, tarètan sè kennèng rembhâghi, Lè', yâ, ko' nandhâ' molod, Lè'. Iyâ, kèng anu, yâ, Lè', yâ, ta' cokop. Iyâ, remma, iyâ, mara pola bân nyombhâng. Oh, iyâ, bâdâ, Ka'. Apa polè, Ka', kennèng ngènjhâm pèssè, ghâghâ, jârèya. Ghâghâ. Andi' tarètan, sè tarètan kennèng rembhâghi. Ghulâ bân ajunan, Pak, mon pas andi' tarètan ta' kennèng rembhâghi. Haram rowa. Ro? Ghi napa ènggi? Andi' tarètan, tokar bân arè so-tarètan. Andi' tarètan, ta' apor so-tarètanna. Rot, ta' rot? Rot. Abâ' seakan-akan odi' kadhibi'. Mangkana ngèrèng. Pabhâghus satarètanan, jhâ' tokaran, jhâ' lajjhâ. Ketika tarètan terpan hilaf, jhâ' lajjhâ. Jhâ' rèng kadhâng. Cè' angkona, cè' bângal, bâdâ sè tebâ tokaran sampè' neggu' arè polana so-tarètan. Coba so-tatangghâna, adâ' ta' bângal. Kadhâng abâ' ghun bângal so-tarètan. Pon. Ghulâ bân ajunan mon andi' tarètan, sè kennèng rembhâghi, kè' lakè andi' tarètan kennèng rembhâghi, haram bhender. Tennang, nyaman, bâdâ pa-apaan karè arembhâk, lebur, sejahtera. Karena kenapa? Mangkèn akhir-akhir zaman sudah banyak kasus-kasus satarètanan bânnya' ta' apor. Aonèng mon è Palakpak, insyaallah tadâ' mon è ka'dinto, ta' ènggi? Bânnya' kèya, ènggi. Aduh, lah. Pon, Pak, jhâ' tokaran, Pak. Ghulâ bân ajunan neng ka'dinto, Pak. Tarètan nèka adalah dârâ, Pak. Ngèrèng, pabhâghus satarètanna, karena orèng sè andi' tarètan sè bhâghus, andi' tarètan sè kennèng rembhâghi, odi'na orèng ka'dinto bhâkal nyaman. Bâdâ pa-napa'an tarètan neng ka'dinto bhâkal, apa rèng anu kadhâ' dâri kita seperti. Kadhâng kita bânnya' atarètan orèng jhâu sè jhâ' ka'dinto dâ' remma. Arapa? Iyâ, jârèya karena tabi'atta tarètan kadhâng teppa' kasaran sopir on. Bâdâ kadhâng tabi'atta sè padâ sasaran sopir on. Maka dâ' remma, jhâ' lajjhâ, jhâ' lajjhâ, lajjhâ. La torot, la dâ' remma la torot, la ngoca' engko' maghi dâ' remma la tarètan abâ' neng sapanèka. Insyaallah, manabi orèng akopa' sarajâ ta' kèra monyè, Pak. Iyâ, akopa' sarajâ. Adâ' ta' monyè. Tapè mon akopa' dupalajâ, nyarè, Pak. Nyarè. Dâ' remma. Jhâ' lajjhâ. Pon. Tello' nèka kabhunga'an èkaandi' rèng lakè', insyaallah mon nèka èkaandi' tegghâr ghulâ bân ajunan sadhâjâ dhâddhi orèng lakè'. Moghâ-moghâ èkaollè ghulâ bân ajunan. Amin, Allahumma amin. Pon. Ka'dinto sè bisa abdhina atorraghi. Manabi bâdâ hal sè lerres, ka'dinto mènangka fadl dâri ajunanèpon Allah. Bân manabi bâdâ hal sè kalèro, ka'dinto murni mangkat dâri kabudhuwân abdhina pribadi. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.